Aja ya, di PKB kan sing dadi ngomong kasar. Ih, ramé ya. Eh, eh, ingkenin mai. Mabalih awak ah. Iya, adi awak mabalih, biasané awak né mabalih. Om Swastiastu nyama. Adi sing sautin munyin awak. Katut saka gong mendep. Giliran nyemak nasi, dadua nyemak. Awak kaling maan. Tungkula mapayas gén uling jam 10, ngigel jam oné. Seduk pasangné nawang. Jumeneng, jumeneng, jumeneng. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, kéto mara banat. Tumbén awak pentas dini no di Abian Center. Ngisi karpet. Lén si awak ngigel duur aspal. Misi bolong-bolong. Polih bedik. Kejengklok batris. Ada, ada, ada. Duh. Seleng saka gong. Jagi né naik ketrot. Jemleng, jemleng, jemleng. Satu, dua, tiga. Trot. Bungut anggo. Ih, aja ya, di PKB kan sing dadi ngomong kasar. Sing pentas nang awak. Nah, jemleng, jemleng, jemleng. Sampunang bibih anggén nggih, nika gamelan gedé. Kawitin. Trot. Mantap, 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 mantap. Beli saja ada korban. Lén dini kan jahat. Lampu meder-der, kalangan linggah, penonton ramé. Jeg demen ada awak ngigel dini. Hé, Bisma, kadén ja nyén. Eh, Elina, kukira siapa lo? Ternyata bidadariku datang. Yé, muan bidadari. Dong kadén ja nyén ulun tuni nguyut. Ngujang ngajak padidi dini. Ha, ha, he, he. Curah buduh. Buduh awak oraha. Di mana nak ini? Dari depan. ajak kok. Sing nyak, harus milih awak apa ia? Sing dadi ja onyok. Sing. Nah, lamun kéto, nyén ja nyidang mabriang. To kal kajak. Oké. Mimih Déwa Ratu, adi liu sajan lulu. Wéh, timpal-timpal. Wéh, timpal-timpal. Mai, mai, tulungin kré awak nyampat. Aduh, aduh. Bes cening, bes cening. Nak kemapa né? Nak kemapa né? Bes gedé, bes gedé. Wéh, tolih nak, nyén gedé nak? Oh, saja. Oh, saja. Nak kemapa cené? Betara Dalem. Betara Dalem. Betara Dalem. Betara Dalem dija? Betara Dalem Perut. Ngeruduk. Badah, seda artiné. Uwé timpal-timpal. Engkén? Kéné, anu. Bah, nak engkéné. Bin kéné, bin anu, maraham apa? Nah, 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 adi kenyataan ia, iang kenyel nawang, uling tuni nyampat seprat-sepragat, nulu liu pesan makacakah, tempat sampah suba bek, sakéwala sampah nu liu makacakah. Ija kal pempené, pidan kal pragatné, kenyel olané engkéné. Pih, jeg cara seper, sing rén-réréna bibih, nah lelenané kuping déwék. Béh, nak néné, nak apa segaranga? Beneh suba temunyin olah. Apa buin sampah plastik sanget merugikan iraga, dini suba perlu kesadaran iraga, ajak onyang tentang pentingnya menjaga lingkungan dari keberadaan sampah. Membuang sampah pada tempatnya, menjaga lingkungan agar tetap bersih. Pinter. Apalagi sampah plastik. Jadi, pemerintah suba mengeluarkan aturan baru tentang penggunaan bahan plastik sekali pakai. Guna menanggulangi sampah plastik yang sulit terurai. Apalagi jani Bali suba turunan sampah plastik. Nah, nah, nah. Jani lan pragatang malu nyampat, pang énggal kedas, pang énggal ngidang maplayanan. Jah, jah, jah. Ih, ih, cang lulu, alé cang lulu, mantap, mantap. Nyén korahang? Olah. Oh, Olah. Engkén, Ita? Mai sayan ja ngambat pedalem nyanan Olah kenyelah. Mali bola kecekik. Mali layar meli sepatu. Artiné? Olah cantik, sing sel batu. Ai. jak bikul. Ih, nak awak nyarak bidadariku. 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 Wéh, adi yang garangin, kéné suba sugih Nénék Jegég. Mai awak sering garangin, mai. Ané mara cocok garangin. Sing kal telah ban diban. Mirip iban ban telahang. Né ban besik, munyi-munyi nyal, iban rag telahang, kejabal matan. Adi matan awak, madan lalapan jeneng. Wéh, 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 suud makerah, lén makerah, buung maplayanan, payu maplayanan. Payu. Man maplayanan apa jani né? Wéh, ja main selot ja, pang énggal sugih. Mai dépo, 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 dépo. Pang maan petil. Jedar. Pang iban rasa dari bébék, selot, selot, dépo, dépo, cenik-cenik kriminal, kéngkén kal kaya kelih. Gimana tiga hari ke depan? Wéh, sing dadi kéto, to madan judol. Judi online, nyanan bisa masuk penjara iban. Bani. Ih, adi bisa masuk penjara, wah. Sing bani. To nak tindakan kejahatan, harapan sugih ada, lacur suba pasti. Nak adangan suba maplayanan tradisional. Wadah! Adi maplayanan tradisional. Mabalik kuno. Kuno né bibano. Jaman jani nak bo jaman IA. Apa IA? AI. Nah, coba. Berangkat nyemak HP, pules-pulesang, main MM. Indungan uyuh nawang. Mapanes sing, kenyel sing. Badah, bedur néné, maplayanan tradisional, nak liu manfaatné. Apa manfaatné? Manfaatnya adalah bisa menyehatkan, melatih sosialisasi, dan yang terpenting adalah bisa memupuk rasa sportivitas. Yé, iban main HP dogén. Nah, sama dengan iban mengisolasi diri, bisa-bisa sing ngelah timpal. Man maplayanan tradisional apa jani né? Maplayanan mapatung-patungan. Hah? Patung-patungan? Kéngkén cara maplayanan mapatung-patungan? Maplayanan patung-patungan to ada besik ané dadi dak ngalih. Ané lénan ngalih tongosan, tur sing dadi makrisikan, nengil apang cara patung. Yén ané bergerak, to ané kalah. Ngerti? Ngerti. Nah, jani Hopipa malu, ngalih nyan ané dadi nak ngalih, ngalih nyan ané dadi patung. Oke. Hopipa alayo, gambreng, Hopipa alayo, gambreng. Badah tari jadi. Ih, cenik gaé to. Nah, tari jadi. Ané lénan jadi patung. Dadi bergerak sakéwala pang sing tepuk tekén tari. Ngerti? Ngerti. Nah, jani alih tongosané. Oke. Hukumané? Hukumané ngadang awak. Ih, ngadang, ah. Oh, tinggalin, Dék. Kan mata kena batu nibar. Bangun, bangun, bangun. Nah, karena Bisma kalah, jani Bisma ané jadi, ané lénan ngalih tongosang. Oké. Eh, bro, gua mau kelas sih ketemu ya. Coba lu. Nah, ucap, hello, pergi ke mall, bye. Kawin kau, kawin ke Malaya. Dapat kawan baru, nah. Oi, lagi santai, kawan. Wih. Ada telaah. Hé. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Nah, Bisma curang. Aturané sing dadi ngusud busa iban ulu daya. Jaman jani lén sing curang awak, sing menang. Yé, iban sing sportif adané to. Jani kué nulangi iban jadi. Ih, ulangi ya? Heeh. Nah, enggalin. Kepetek ketimbang dasa. Sa. Dua. Telu. Papat. Lima. Nenem. Pitu. Kutus. Sia. Dasa. Buin mana awak orahang curang. Eh, penonton, nepukin timpal-timpal awak. Eh, penabuh, nepukin timpal-timpal awak. Aduh, sing ngorahin awak. Kéngkén jani. Woi, penonton, ada né uling negara sing dini. Om Swastiastu, tamu undangan. Milu si awak mulih ke negara mana? Paman, menék di mobil mewah. Nah, ibi yo.